Ibingumbo noMxesibe uphume nolusebeleni usana ukuzoxhasa itumente yebhola yomnyazi kunye neyebhola ekhatywayo yeSiseko Isabelo Mgotywa nengenye yeetumente ezinkulu eMpuma Kapa. Omnye wabadlali abathathe inxaxheba kule tumente uSindi Mbanjwa waseBizana nofumene imbasa yokuba ngumdlali ophume izandla kwibhola yomnyazi uthi le tumente inefuthe elihle. Size lana ngenhloso yokuthi sifuna ukuzokwenza into ezokwazi ukuthi isindise ezintweni eziningi ezifana nabo gender based violence nanokuthi singagcini sigcwala siba uvanzi siphuza utshwala senza yonke into since kuyi-festive season. So ethimini khona abantwana abancane even kunami kukhona abadala but sonke sitreatana yabona sikhulumile ukuthi masize sizofika la sonke sihlangane sibe into eyodwa so that even abanye abangakwazanga ukuthi bafikelele la babone ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi ugcine uzibandakanye nama-sports. Inkosi yesizwe samacwerha eNtabankulu uAnele Sigwityi naye uyothulela umnqwazi letumente nesele isingathwe ityeli lesithathu. Abantwana bayakwazi ukuqoqeka njengoba sidibene apha. If kuthiwa siyaqhubeka nokuqhubeka sifundisa abantwana ngezemidlalo nangale ndlela esiqhuba ngayo ngoku, ndicinga into yokokubana noko neento ze-GBV zingehla. Okwangoku urhulumente alukangeneleli kodwa siyanqwenela into yokokubana noko iinkokheli eziphethe kakhulu kweli phondo ke zisondele so that sikwazi uba sibe namabala noko asemgangathweni kunye nendlela ezi esihamba kuzo xa sizapha azicacanga kakuhle. Umseki weSiseko Isabelo Mgotywa nesisekelwe ukukhuthaza imfundo nokuqaqambisa izakhono zabantwana kwezemidlalo uthi le tumente ikhulile ukusukela ngonyaka ka-2023. Abantwana abakhulele ezilalini italente ayonto eye ifunyanwe or ibonwe, so sathi ke masifumane indlela yokuthi sisoloko sibiza abantu ukuthi mabasondele bazofumana italente apha ezilalini. Yiyo ke loo nto simane siba nezi tournament. Ya, ngokokujonga kwakho ikhule kangakanani le tournament kulo nyaka? Ineminyaka emingana iqalwe nini reception? I-tournament yethu ke iqale ngo-2020. This kind of tournament started ngo-2023. It has grown very fast. Ukanti le tumente ikwazisa amathuba oshishino koosomashishini abasakhulayo basekuhlaleni. Iya ngokukhula le tournament. Ewe bebe baninzi abantu nakunyaka ophelile kodwa ndinothise into uba nakulona unyaka abantu baninzi. So kungaqhubeleka nje kwenziwe into ezifana nololu hlobo. Kuba eneneni thina ngabanye iyasincedisa kumathuba emisebenzi. Lapho sifumana khona ukuthengisa, ukwazi ukwenza izinto zakho ufuna ukuzenza. Iintshatsheli zale tumente kwibhola yomnyazi isisonke netyatyushe iBig Fighters ngamanqaku angama-59 kwasibhozo iphumelele R10,000, indebe, imbasa kunye neempahla zokudlala. Iintshatsheli kwibhola ekhatywayo iHappy Movers neziphumelele ngokubetha iYoung Angels ngamanqaku 6-5 kwiipenalties emva kokubambana ngenqaku macala ziphumelele R40,000, indebe, imbasa kwakunye neempahla zokudlala. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa eNtabankulu.